Bon, bah, salut à tous, du coup je voulais refaire une petite vidéo sur un petit peu le groove, comment on pourrait s'y prendre pour améliorer un peu le groove d'un morceau. Donc je vais commencer un petit truc pour vous montrer, je vais changer deux trois choses justement parce que voilà, ajouter quelques éléments à ce morceau en essayant de garder un bon groove. Donc voilà, je vais vous donner deux trois pistes sur quoi moi je bosse. Après voilà, je pense que c'est encore largement améliorable, mais bon, ça donne déjà des idées comment améliorer le groove d'un morceau. Donc on va essayer de voir un petit peu tout ça. Donc je vous fais déjà écouter ce sur quoi on va bosser un petit peu. Donc voilà, donc du coup on va surtout déjà s'occuper des drums, de la partie beat. Alors du coup pour le kick j'ai utilisé un morceau qui faisait partie du pack de samples que j'ai fait pour le groupe. Donc il vient donc de Addictive Drums. Donc c'est un kick qui était beaucoup plus long, donc je vais en parler de ça. Je pense que ce qu'il faut vraiment, et que ce que beaucoup de personnes font sûrement pas assez, il faut vraiment réduire la taille de manière générale sur les drums. Ils sont souvent très longs et en fait, vu qu'on va ajouter des effets, on va ajouter de la disto, des saturateurs ou des compresseurs en règle générale, et ben en fait on va ajouter du corps au kick, au snare. Et du coup, ben voilà, si on laisse la même longueur, souvent ça posera des soucis pour la suite. Donc on va essayer de réduire déjà pas mal la longueur des parties kick snare. Donc au début il était de cette longueur et puis on va pas hésiter à le raccourcir. Et on entend tout de suite que c'est mieux. Bon là, voilà, au départ il était comme ça même. Il sonnait très grave et donc là je pense qu'il valait mieux vu que c'est un peu un petit peu deep ce morceau. Donc il sonne très grave et donc je l'ai raccourci. J'ai mis un saturateur pour lui donner un peu plus de disto parce qu'il manquait un peu, il sonnait assez neutre. Donc là on a gagné en volume. Donc je me suis mis en medium curve, j'ai mis un dry à 12 plus 12 dB. Et puis ensuite j'ai ajouté juste des égaliseurs pour modifier un petit peu la sonorité et pour corriger certaines parties. Donc avec le premier, donc j'ai coupé en dessous de 50, 55 même, et puis j'ai un petit peu baissé vers 200-220 Hz où ça fait toujours un peu de brouhaha vers ces fréquences. Et puis ensuite j'ai baissé encore un petit peu autour de 80-90 Hz, et puis j'ai monté légèrement, voilà, entre 2 et 3 kg, ça ajoute un petit peu de high sur le kick, mais ça fait un impact sympa pour se démarquer aussi dans le mix, pour ressortir un petit peu par rapport à la basse du coup quoi. Donc voilà. Et puis pour la snare, ce que j'ai fait, et pour la deep ça marchera bien pour même n'importe quel style de drum, j'ai envie de dire. Donc c'est pareil, elle est hyper raccourcie, et ce que j'ai fait c'est que j'ai utilisé des parties de drum fill, donc les sorties de boucle de batterie. Donc au départ c'était, je vous le fais écouter en entier.
Donc bon, je vais enlever les effets que j'ai mis dessus. Donc par contre, la snare, elle est un petit peu pitchée, et ça donne un rendu sympa. Donc elle est très sympa, mais une fois de plus, si on la laisse juste comme ça, il y a quelque chose qui... c'est trop long. Donc voilà, moi j'ai préféré la raccourcir. Donc faut vraiment pas avoir peur de le raccourcir, parce qu'en fait avec les effets qu'on va y ajouter, ça va vraiment prendre de la longueur, quoi. Donc voilà, on peut se remettre là, hop. Et pour rajouter donc du groove, sur la snare déjà, moi personnellement, je laisse ici, on va jouer sur la vélocité, donc je mets toujours le deuxième coup de snare de la barre, 1 dB en dessous, ou alors je joue sur la vélocité si j'ai un drum rack ou, ou quelque chose comme ça, en baissant un petit peu la vélocité du deuxième, du deuxième coup de caisse claire. Et du coup, ça donnera un effet voilà, plus fort, moins fort. Et du coup, quand ça va redémarrer la deuxième barre, il y aura toujours un coup de caisse claire plus fort. Ça donne un aspect plus réel un petit peu. Ça s'entend pas vraiment à l'oreille, mais en fait, ça ajoute vraiment du groove dans le morceau, quoi. On a l'impression en fait qu'il change un petit peu de sonorité parce qu'il est moins fort, donc ça donne un petit peu cette impression. Et puis pour le kick, je fais pareil. Donc le premier coup de kick, il reste, je l'ai laissé à 0 dB, et le deuxième, je l'ai légèrement baissé. Et quand il y en a un en contretemps un petit peu comme ça derrière, je le mets même encore moins fort. Et donc ça ajoute vraiment un côté plus réaliste, c'est ça qu'on va chercher. Donc ici je l'ai mis et moins fort pour celui-ci. J'ai pas mis de décalage pour le coup pour celui-là, mais par contre sur celui qui est après, voilà, il n'est pas calé pile poil dessus, il est un petit peu plus loin et ça ajoute une fois de plus un côté groove plus réaliste, quoi. Donc on va écouter le kick snare ensemble. Et donc voilà, après j'ai mis des petits ghost snare là ici, donc qui est exactement le même que celui-ci, mais simplement je l'ai raccourci. Donc en fait, quand on va placer sa snare pour mettre un petit en contretemps ici, si on le raccourcit, et bien en fait on va diminuer aussi euh, le volume, je sais pas si on peut dire le volume ou la vélocité, ça va en tout cas la raccourcir beaucoup. Et donc voilà, là ici on pourrait aussi jouer sur un petit décalage. Donc un peu en avant ou en arrière. Parfois en arrière sur cette note c'est pas mal. Voilà, et on pourrait jouer, voilà, ici je l'ai déjà fait un petit peu après plutôt. Et donc voilà, ça ajoute vraiment quelque chose de faire des petits décalages, de jouer sur la longueur, les volumes. Du coup ici, étant donné que j'ai déplacé, voilà, il est beaucoup plus court et en même temps on a un peu moins de volume. Et voilà, pour de la deep ça marche assez bien. Et puis même en règle générale, ça rajoute clairement un truc qui bouge un peu plus, qui a un meilleur groupe, quoi. Donc là tout est dry, il n'y a pas d'effet, et donc ce que j'ai fait pour ajouter un peu à la snare, j'ai rajouté une reverb. J'ai dû mettre celle-là, moi j'aime bien la vintage verb. Voilà, j'ai mis le preset plate fat drums, et puis j'ai joué un petit peu sur l'onde et sur la durée de la reverb. Et donc voilà, ça lui ajoute aussi un petit peu de durée, donc c'est pour ça qu'il ne faut pas hésiter à être très court quand on va ajouter des éléments. Et ben voilà, en fait on va avoir un bel impact sur le début, sur la frappe de la caisse claire. Et ensuite voilà, on a la durée en plus qui se fait avec les saturations qu'on peut mettre ou avec la reverb. Donc ensuite j'avais mis un égaliseur pour corriger un petit peu. Elle frappait vraiment assez fort là, vers 370 Hz, donc j'ai un tout petit peu baissé, je crois que c'était un poil fort. Et j'ai mis un petit Alloy 2 de Isotope plus
en jouant sur les transients. Donc j'ai un tout petit peu baissé l'attaque et le sustain. C'est à peine perceptible peut-être en écoutant comme ça, mais voilà, ça ajoute quand même, ça baisse un petit peu l'attaque. On cherchait pas à avoir une trop forte attaque non plus, même si déjà elle est quand même assez conséquente. On pourrait peut-être même un peu le baisser. Donc voilà, j'avais mis un décapitator derrière pour couper un petit peu, pour limer un petit peu. Donc ça coupe quand même un petit peu le pic de l'attaque. Et donc voilà, le kick snare avec les effets que j'ai mis dessus. Pour le moment, c'est des effets de base qui peuvent bien sûr être modifiés, ajouter des choses si par la suite je vois que c'est pas suffisant quoi. Donc voilà, là il y a déjà un groove sympa juste kick snare. Bon là ensuite j'avais bossé un petit peu sur des hats simples, mais je pense qu'on va bouger un petit peu ça, on va rajouter des percus ou quoi parce que je trouve ça un peu plat. Donc là pareil, on essaye de, je vais enlever dans un premier temps les sidechains. Donc là pareil, j'avais joué sur les volumes et sur les déplacements de notes. Donc on les voit, ils sont légèrement décalés. Donc voilà, pour ajouter toujours du groove. Mais on va en refaire un, comme ça permettra de voir en même temps. Hop. Donc j'avais mis voilà, des simples petits shakers derrière. Et puis des hats de Addictive Drums pour avoir, voilà, juste pour voir ce que ça pouvait donner. Donc voilà, moi j'avais pris, on le voit, hein, j'avais pris une boucle de reggae sur Addictive Drums parce que dans le reggae c'est assez lent, il y a souvent des décalages assez importants au niveau du groove, au niveau des déplacements de notes, il y a des décalages importants qui sont intéressants. Alors moi ce que je fais c'est je place la boucle dessus, j'écoute ce que ça donne en écoutant l'ensemble. Si je vois qu'il y a des décalages à des endroits trop importants, je vais les décaler jusqu'à plus l'entendre à l'oreille que ça soit trop choquant. Et donc on peut avoir des décalages parfois, voilà, parfois c'est assez décalé, mais en fait dans le beat, et ben ça sonne quand même très bien quoi. Donc voilà, ça marche tout à fait bien. Donc voilà, moi je conseille fortement de faire ça. Ça marche très bien pour avoir tout de suite quelque chose qui groove tout de suite sans avoir besoin de chercher à faire ces petits décalages soi-même. Parfois c'est un petit peu long. Donc on va voir ça. Donc pour ajouter un élément, des percus qui peuvent être sympas ou quelque chose comme ça, ceux qui sont sur live ou je pense qu'on peut le faire sur d'autres plugs aussi, ça peut très bien marcher de prendre une boucle de percussion et de la décomposer. Donc je fais souvent ça, ça va souvent assez bien. Donc on va voir, là j'avais un pack de samples sympa, donc on va voir qu'est-ce qu'il peut y avoir comme boucle. Bon, elles sont un peu violentes celles-ci. On va voir dans les percus. Déjà, on pourrait récupérer, tiens, ça c'est intéressant, juste la percu ici. Hop, on va bouger ça. Ça, à mon avis, ça peut faire une sonorité intéressante. On va ajouter tout de suite la reverb.
Ok. À mon avis, il va falloir une reverb un peu plus longue. Ok, je vais juste laisser cet élément du coup par là. Alors, qu'est-ce qu'on peut récupérer? Hein. Forcément, je trouve pas ce que je veux. On va essayer d'aller voir ailleurs. Ok, on peut essayer ça. Alors, ce qu'on va faire, on va décomposer. Voilà. Donc, on va la consolider plus petite. Et on va la découper en nouvelles pistes MIDI. Hop. Je viens. Ok, on crée les tranches par le transient. À chaque transient, donc chaque fois qu'il y aura un transient, et ben ça va faire une nouvelle, un nouveau sample en gros. Donc voilà, on voit que ça l'a découpé dans un drum rack. Donc tout va pas nous intéresser, mais on va voir qu'est-ce qu'on peut réutiliser et comment on va placer les éléments. Alors ça pour le moment, je l'enlève, ça je l'enlève. On va rester sur 4 barres pour commencer. Ça marche. Alors, on va écouter ce qu'on a. Ça, il nous intéresse pas. Bon, déjà, on va mettre tout de suite un égaliseur parce qu'on entend qu'il y a des lots qui restent. Ça marche. On revient. Alors,
Donc on peut placer donc ces éléments, on peut voilà, faire juste un placement simple. Et donc voilà, ces éléments, on va créer des petits décalages. Donc on va leur mettre un peu de retard à chacun. Celui-ci on va le laisser, celui-ci on va lui mettre un peu d'avance pour voir. Et donc les suivants, on peut laisser par exemple celui-ci par normal et celui-ci par exemple lui mettre plutôt de l'avance que du retard. Celui-ci lui mettre un tout petit peu de retard. Et celui-ci aussi, on va voir si ça marche. Donc ouais, il faut plutôt mettre un peu de retard ici. Ok, donc ça a l'air de marcher. On va couper celui-ci pour le moment. Puis ensuite on peut jouer sur les volumes. Et voilà, on va rajouter des petits décalages de nouveau ici. On va voir ce que ça donne. On va faire une boucle de 4 barres. Il faut toujours vérifier que les décalages, ça va pas tout décaler, parce que parfois le fait de faire des petits décalages, voilà, ça peut décaler l'ensemble de la boucle. Bon, on s'en rend vite compte, mais voilà. Donc on va voir ce que ça donne. Et celui-ci, on entend qu'il clique un peu sur la fin. On va voir. Donc on peut aller sur la piste ou sur le sample qui a été découpé, on voit qu'il s'arrête en fait au mauvais endroit, ou alors c'est voilà cette partie de sample. Donc soit on allonge un petit peu ici, ça va peut-être passer, ou alors on raccourcit là, ou alors on peut raccourcir directement ici. Voilà, par exemple. On peut, du coup, quand ça crée un rack, on peut, si on veut jouer sur le sustain, sur le release, pour que les samples jouent dans un petit peu plus de durée, qu'il y ait un relâchement qui soit un peu plus long, on peut aussi jouer. Voilà, pour que ça clique moins. Donc, par exemple, voilà, on peut voir ce que ça donne. Donc après on peut faire une boucle vraiment qui roule vraiment bien en utilisant ça comme départ, comme boucle de départ. Donc j'en mets toujours une qui est restée comme ça. Je vais la laisser là. Et puis ensuite on peut un peu triper. Donc voilà, on joue vraiment sur la vélocité. Même si on les entend à peine, en fait ça va vraiment groover beaucoup plus. On va faire des petits décalages. Je suis pas au bon endroit là. Ok, donc ceux-là, je viens de les ajouter, et ceux-là, on va les placer aussi ici.
Voilà, ça fait un petit roll sympa. Donc j'ai gardé toujours ma boucle de départ derrière, comme ça me permet de faire des variations ou de revenir en arrière si jamais. Et j'avais ajouté un sidechain il me semble sur le groupe pour que le kick et le snare restent toujours quand même assez présents. Donc on peut mettre la première boucle pour l'intro à la limite. On peut écouter voilà, dans l'ensemble. Bon, CPU il aime pas trop. J'ai un ODC ROM, donc du coup avec ces ROM ça fait toujours un petit peu de latence toujours sur le avec ça. Donc voilà, moi ce que je peux vous conseiller, comme je l'ai fait là, des décalages de notes, jouer au maximum sur la vélocité, rajouter un sidechain, regarder l'effet que ça peut donner, mais ça ajoute forcément du groove. Hyper important la durée du kick et du snare. Moi je pense que c'est hyper important. Là pourtant j'ai qu'un snare et j'ai qu'un kick. Bon ça reste plutôt dans un esprit deep, donc assez minimaliste, mais bon on peut rajouter des éléments bien sûr par après. Mais déjà on a une bonne base qui a un bon groove et ensuite on peut ajouter des éléments si on veut pour donner plus de corps à la limite au snare. Le kick à mon avis, si on a un bon kick style un kick addictive drums, il y a moyen d'utiliser juste lui, d'avoir un bon impact. Et puis voilà, donc bon, je sais pas si je continuerai ce morceau forcément, mais bon, il y a une petite base déjà pour avoir un groove sympa. Et puis ensuite, voilà, en fin de boucle, faire des petites variations en fin de boucle. On peut voir des choses simples, ce style. On peut voir, par exemple, si on peut placer des éléments comme ça, un peu breaké sur la fin. Donc pareil, du coup là quand ça roule un petit peu, on peut déplacer des notes pour déplacer des éléments pour aller avec le changement au niveau kick snare. Tac, et puis pourquoi pas ici. Et puis là, on peut jouer sur les hâtes.
Donc si pour un open hat, si vous voulez que la durée soit moins longue, là ça peut être parfois, si on le veut plus court, et ben on ajoute une note et on va baisser la vélocité qu'on n'entende quasiment pas, et en fait voilà, ça va jouer sur la longueur du hat. Moi je l'utilise de cette façon là. Donc on va se mettre sur les mêmes notes à peu près que le kick. Donc on l'a mis là et ok. Et ici. Le dernier, on va le raccourcir. Et on peut changer de... Voilà. Et à la limite, pourquoi pas mettre un snare ici derrière qui finit avec un petit peu plus haut. Et puis voilà, on peut couper un petit peu les rolls sur la fin. Hop. Et puis rajouter un petit kick sur la fin ici. Ok, donc on peut écouter l'ensemble. On peut peut-être mettre plutôt la variation à la limite à la fin, donc ça après on pourra jouer dessus plus tard. Si on entend que les open hats sont trop forts, on peut baisser encore un peu la vélocité. Et puis pareil, du coup on peut jouer sur la basse. Je fais une ligne toute simple. Hop, par exemple la couper à la snare. Donc pareil, c'est de jouer sur laisser des silences dans la basse. Je le fais de plus en plus pour donner de l'air un petit peu, et ça aide au groove aussi, hein. Donc voilà, moi c'est les conseils que je peux vous donner, hein, ajouter pour gagner en groove, décalage, volume, vélocité et puis voilà. Donc bah, merci à tous, et puis pourquoi pas une prochaine fois peut-être
sur quelque chose qui bouge un petit peu plus ou sur la fabrication de basses. Donc on va voir un petit peu, je réfléchis à ça.